Wind, Wind! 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 Wind, Wind! Der Wind! Der Wind! Να τη ρίσε. Κούλε, μη στέκω σου λέει. Μα τι α. Να σε τα ματιάνε. Να κομίγκινο, μην άει τι άνω. Μην άει ο. Πίτου, όμικουνε. Κύρκ, άρμαστους. Για βήχηκα μηνέ. Νοιά, νημότε λέξ, άγα, βήχηκα μη στ μέλε, όλοτ. Νο, μη στον όλοτ, στον όλοτ, μη στούλα επαλεσές. Και σε όλες, ρόζα βέ. Mis Rosa, Sazzaro, se oli midagi poole hullemat, Sazzaro. Me lugesime teineteisele Shakespeare, see oli nii meeletu, see oli nii... Tegelikult vend, mul on jumal purjus. Ei ole. Aga ilma viinata, Sazzaro, selline tunne on nagu esimene kord. Nagu esimene kord. Aga igal aastal kevadel sajandil uuesti ja uuesti ja uuesti, no see on nagu Shakespeare. Romeo ja... Julia! Jaa, täpselt! Noh, saad sa aru selline kokku sattumus, noh. Aga ainuke jama, mis see, et meie papsid vihkad vist üksteist üle kõige. Ei ole, mis asja? Romeo ja Julia? Kuule, tõs püsti. Oot. Kuule nüüd. Mul on plaan. Teeme nii. Tuled õhtu sinna vanasse rannaküla kirikusse ja siis vaata, kuidas on see, kui sa neid paaritad see. Ei, mitte paari, paari, vaid laula. Laulad, laulad, kui sa laulad. Vaad, laula, laula! Ära on torma, kule. Istume nüüd, kule. Mõtleme nüüd vahelduseks ka. Mis ta tahab abieluda või? Nagu vanasti. See ei ole ju moes vist elama ammu. Kule, ära hakka, no! Mõtle, mida sa isa oma elu jooksul teinud oled või mida sa teinud pole. Tead küll aitis, hä? See on minu elu. Ma ei taha sulle samasugus soovida. Aga see on ikkagi elu. Mitte... Noh, vend, ma ju tahan seda. Sa ju tead, kui sinu armastus on aus ja siiks abielu. Teata siis sa homme selle kaudu, kelle saadan kus ja millal toimub laulatus. No täpselt, noh! Tahad seda? Jaa! Vend Lorenzo? Jaa! Salajane laulatus? Jah! Surm ja eesriie? Suur! Me valime õnneliku lõppu! Aga kes ei valiks? Ei ole loost küll kuuldud kurvemast kui lugu Romeost ja Juliast. Sõbrakene, ma kardan, et sellel lool ei ole õnneliku lõppu. Sa tead seda lugu? Peast! No me teeme just näite ringis ja Julia on Julia. Mis sa tunned teda või? Noh, noh, on ju ta on, noh. Noh, aga mille siis küsimus, noh. Noh, palun, noh. Hästi, hästi. Jah! Aga ei torma. Yes, sir! Eriti hea mees. Me eri mees, jah, kuule, kui kava meie eile sõltid autasime, mis see oli, mingi kella kolmeni või? Veeran neljani. Sõber. Tõesti sõber, ma ei... Kurat, võtaks sõbrad ei tee niimoodi. Tšau, Roome, et ole näinud. Ei ole, jah. Issan, mul on siuke tunne, midagi on halvasti. Ma nägin öösel nii õudsa tund, et kui ma hommikul silmad lahti tegin, ma ei julgen prille ette panna. Midagi ei ole veel juhtunud, pane need prillid pähe. Kohe! Kus see Romeo siis on? Tahaks isegi väga teada. See mees on peast täiesti hulluks läinud, noh. Aga armas ka. Mehed, ma tahaks, et keegi minusse, aga mis sa arvad, venna? Mis asja?
Mida, Pall, kuule, me oleme sõbrad lihtsalt. Aha, meeste ja naiste vahelist sõprust ei ole olemas, teil on ainult üks mõte peas. Kuidas saaks maha? Ai, nii hull see asi nüüd ka vist ei saa. Jaa, mina olen näiteks süütu. Tõesti. Olen hea, ma ei tea, kuidas sinuga lood on. Mina olen ka. Loodame, et sina jääd. No, aitab nüüd. Näe, tal ei ole telefon ikka veel see. Ta on täielik London, mis siin rääkida? Tere, vabandust, kas te Roomeot tunnete? Jah. Mis ta ka on? Ma otsin teda taga. Ta jättis eile oma toru maha. Tema jättis eile oma toru maha või? Imelik lugu. Tere! Tere. Aga mina olen Roomeo. Asso, sina oled meil Roomeo ja mul on ainult aadress. Kuule, aga mis toru? Tead, minu toru on minul täiesti alles. Oi, asso, sa tahad nüüd toru näha, jah? Tahaks teha mille. No, suuke. Oh, mis see on toru või? No, mis ta on siis? Nii väike toru või? See peab küll Roomeo toru olema. Kes küll on see jube konn, võõras tiigis supleb ta? Pea kuuaeg on just sulge suureks kasvada. Issad küll halasta, tema oskab rääkida. Konna küll enam maa ja leid hakka suudlema. Ei ta viveda käitutka nii nagu küla koetega. Et osti ja ei meeta, küll võrdem pitsa. Ei ta viveda käitutka nii nagu küla koetega. Sile raam, kena daam, igas naides peitub seal. Oi, siuss, ole kuss, muidu saad sa vastu peal. O, mu arm, miks nii karm oled minu vastu saad? Kui siit kätte kord saan, küll siis sinna lõpetan. Eeda, eeda, käitmata nii nagu küla koetega. Need posti kohi veeta, küll õrdeb pitsa. Nimega käitud ta nii nagu küla koertega, et hammustava valusa, kui et silitad. Heida! Nimega käitud ta nii nagu küla koertega, et posti ka ei meeta, küll võrdab pitsa. Heida! Nimega käitud ta nii nagu küla koertega, et hammustava valusa, kui et silitad. Noh, olete pikka aega kuival olnud. No tere, torumees! Tere, tere! Kuule! Noh? Tead, mis see on? Noh? Sinu eilne pruut otsib siin taga. Tõeliselt hea maitse. Mis asja? Ei, ta on siin, noh. Ta on suhteliselt agressiivne, aga las ta ise räägib. Jätsite eile oma raamatu ja telefoni maha. Head aega. Vabandust, et te nüüd pidite just niimoodi tooma. Julia palus. Lause nõudis. Nii? Aga kui sa peaksid tema südame murdma, murran mina sinu kaela. No ja kus kuradi kohas? Sina siis eile olid? Oota, kui kaua meie eile üsselt teda ootasime? Mis see oli, mingi kella kolmeni või? Veerand neljani. Ei vaata, viie paiku me istusime ikka veel. Tik-tak, ikka kell tiksub, kus sa olid? Kus sa olid, mees? No, oli nagu esimene kord või oli juba nagu teine kord. Ega midagi halba ei juhtunud.
mõnus küll. Hoopikene, no! Vaadake, nüüd on nii, et... Ma olen süüdi! Miks oled, Romeo? Kas armastad sa mind? Tean, ütled jah ja mina usun sind. Kuid petta võib ka vandudes. Oo, Romeo! Kui armastad... Issand! Amps, sina! Issand, kui kaua sa käisid! Kas sa nägid teda? Mis ta ütles? Mis tal seljas oli? Aga vasta mul ühe sõnaga! Siidrit võtaks! Kuidas palun? Sii! Amps! Mis siidrit? Kas sa nägid teda? Ma nägin! Nii? Siidrit eile külmkapis! Ah! Amps, ma räägin tõsiselt! Tõsiselt? Tõsiselt! Tõsiselt? Võiks hoopis süüa! Hästi! Hästi! Söö ja joo, nii palju kuda... Ei! Ei, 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 ei! Enne ütle mulle, kuidas sinul läks. Kuidas minul läks? Ja. Kuidas minul läks? Kuidas minul läks? Kuidas minul läks? Amps. Kas lubati sind täna pihile? Jaa, seda küll. Siis mine kohe. Vend Lorenzo Kongi, seal ootab mees, kes sinust naise teeb. Nüüd näen su liharveri põskedesse. Mars kirikusse, mul on mujal asja. Su heaks kui orilõhun tööd, kuid koormat kannad ise veete sööd. Pean sööma seanud munga poole samm. Sa vaata, kui täpselt ütleb. Juba 500 aastat tagasi, et ikka sööma peab. Oot, Amps! Aga millal mind oodatakse? Täna. Kell 0000 südaööl. Täna. Kell 0000 südaööl. Issand, kui romantiline. Jah, meie lugu on kirjas juba ammu. Iga ühel on oma lugu ja oma raamat. Aga ma nii väga loodan, et seda teie raamatut loeme me siiani. Ja siis paneme kinni. Ja teeme uue lõppu! Muidugi, Amps! Muidugi me teeme uue lõppu! Oota, aga mis sa arvad? Aga äkki teeme ainult esimese vaatuse? Sest see on ju lihtsalt üks legend, mis on kunagi juhtunud aga praegu, päris elus. Ütle, Amps, kas sa tead kedagi, kes on armastuse pärast võimeline? Tean. Hea küll. Aga hoia end. Jah. Kallis laps, sul pean seda rääkima. Elul puudub mõte ilma päris armastuseta. Nüüd sest avastad sa ise maailma. Tea, et vägivaldselt õnnelik ei keegi olla saa. Siin ilma päev hoiatav hääl. Thank you.
sa. Näiteks tuua sulle võima tuhandeid. Armastajad ilmas otsinud on kõike pääsede. Ära alistu ja ennast oferda. Ühtki sõda ei saa võita ilma lahinguteta siin ilma päev. Nad on peast lolliks läinud kõik või? Nad lihtsalt ei seedi meid. Tüüp sõitis ju alguses niisama pritsis, aga lõpuks pidi ta ju Roomeo peaaegu alla ajama. Roomeo, Roomeo, tõesti äkki on neil mingi põhjus. Kui äkki see tüüp on lihtsalt natukene napakas. Ootaga, kus Roomeo on? Kus Roomeo on? Nii, Roomeo kurat võtaks, räägi välja nüüd, mis toimub? Rahu! Parem sooviga mulle õnne! Oh, issand! Nad tappavad meid kõik maha. Sülita! Ma ei oska! Sülita kohe! Tuu! Üle õla! Tahtab! Issand jumal! Nii, Roomeo. Paistab, ole vait! Paistab, et sa lihtsalt unustasid meil öelda, et sinu ellu on nüüd tulnud üks pisikene, pisikene muudatus. On ju, Roomeo? Mis toimub? Mis kuradi sõber sa selline oled? Olen tüdinenud kuulamast ma neid selgitusi loille põhjusei. Ma tean, et mulle sai paleta, kuid sind ei saa ka enam uskuda. Kes mürgitas su hingel mõistuse ja südame. Ja sõbrad, sõbrad nii ei tee. Siin tunnen paremini veel kui end. Mul kallim oled kõigest tead ju vend. Su eestkord olin valmis surema. Kuid reeturile ma ei andesta. Ei taipa, miks on tühjast tõusnud tülise. Või tühjast? Teha sõbrad, sõbrad nii ei tee. Läheb minema. Miks karme sõnu loobid nüüd? Sa põled põrgus. Ei lasu minul ühtki süüd. On see ju armuorjus. Tea, et kui selja keerad sa, siis enam jalgi ei andesta. Kes mürgitas su hinge mõistuse ja südame. Tea, sõnad, sõnad nii ei tee. Sõnad nii ei tee. Sõnad
sõbrad nii ei tee. Sõbrad nii ei tee. Sõbrad nii ei tee. Sõbrad nii ei tee. Nii, siin need sõbrad on. No nii, nüüd on need sõbrakesed ka platsis ja... Nii, Romeo, tule räägime. Tähendab, räägi ise, mis probleem teil on. Vittu, ta küsib, mis probleem meil? Ei, hulga, ärge olegi... Tark Pasunas, sa ei taha saada või? Tegelikult oma... Ei, inise. Nüüd on nii. Romeo jääb siia. Kõik ülejäänud kaovad hetkega. Ma loen kolmeni ja see sitamaja tagun on tühi. Üks. Noh, jookseme ruttu! Kaks. Kaks ja pool. Tähendab, minu pärast võid sa kas või veerand neljani siin lugeda, mul täitsa üks kõik. Või veel parem. Ma loen ise kolmeni ja see... Sitamaja. Sitamaja tagune on teist tühi. Okei? Okay? Üks! Rasik, nad ajavad mind närvi. Kuule, arsti juures ikka käid regulaarselt või... Kuule, lõpetage ära, lähme või minge. Kuule, mis asja? Tulge! Lähme minema. Lähme minema. Ei lähe! Kuule ära, lähme minema. Oja, eemale enne. Segane lugu jälle, mis? Ma käin mitu päeva ringi ja olen aru saanud, et mõni ei taipa ikka veel, mida ta teeb. Ja siis tuleb selgitada. No, Romeo, raista ja lammu vasta tantsis ära! Rahune maha, on ju, räägime rahulikult! Rahulikult, vaid sa tuleb perse minna! Te tulete meie juurde, keerate meil peo perse, laiate minu õe Juuliaga. Räägime rahulikult! Kuule, sa oled tõesti mingi paperitega vist! Ja hull vanem vend paperitega. Kuulge, andke andeks, ei ole ju niimoodi mõeldud. Kuule, Romeo, sa räägid väga ilusasti, aga meie mõte on kõigile selge. Ja küll anname siis kõigile peksa. Ja vaid! Lõpetage ära, mul on väga halb tunne, sul oleks juba nagu olnud. Just! Ma nägin öösel unes, kui... Oota, jäta järele, kullake! Kullake, Ben, mis see tähendab? Kuule, aitab küll nüüd! Tähendab, teeme nii. Saame homme kell veerand neli siin kokku. Ja klaarime selle asja lõplikult ära. Okei? Okay. Sobib homme veerand neli või? Okei. Okei. Romeo. Ma tapan su ära. Ma tapan su ära, Romeo. Homme. Sinuga on kõik korras. Tüüp on nagu naljakatest koduvideotest. Ma tapan su ära. No ei lähe käima või? Pensuraha on otsas, jah? Tulge ära sealt. Kuule, pole sügav nagu kaev, aga ajab asja ära. Tulge nüüd homme vaatama ja te leiate eest surm tõsise ja haud vaikse mehe. Ei, Mart! Ära! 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 Ära
Kes see oli? Julia vend. Aga ma ei tapnud teda. See lihtsalt juhtus. Ma olen süüdi, aga süütu. Saad aru? Paremini, kui sa arvata oskad. Kuidas? Ma vaatan vahel sind, aga näen ennast. Noorena. Ma ei saa aru. Seni sa oled teinud kõik samamoodi nagu mina. Kunagi. Aga vanglasse ma sul minna ei lase. Sa oled siis ka? Armastanud, vihanud, tapnud. Ikka. Nagu me kõik. No mingil määral vähemalt. Kõige arvates süüdi, aga süütu. Süütu, aga süüdi. Aga siis mingi õigussüsteem peaks ometi? No peaks, aga vahel lähevad asjad teistmoodi. Eriti kui teisel pool on väga palju raha. Raha mõistad, raha ees saab kõike osta. Ei, no valetan, kõik ei saa, armastust ei saa. Kas sa oled siis vangis? Isa pole sest mitte midagi rääkinud. Kui kaua? Kaua mida? Ei, mitte väga kaua, piisavalt. 7 aastat. 7 aastat! Nii kaua! Seda on väga vähe selle eest. Kui viimne lootuskiir on kustumas, su poole peal kord taas, ma pöörduma. Neid süütuid süüdlasi sa ära asjata, nii karista ja hukuta. Tee seda vee, oled tormis päästud laev. Tee seda vee, ära näita oma raev. Tee seda vee, aitamata meeleheid. Tee seda vee, ma palun vaid ühtenet veel. Tean elus tegin asju, mida sa ei suutnud vaadata ja taluda. Mind siiski säässid, mul ei ole õigus sinult midagi küll paluda. Tee seda veel, oled tormis päästnud laev. Tee seda veel, ära näita oma raevu. Tee seda veel, aitamata meeleheide. Tee seda veel, ma talun vaid ühtene. Tee seda veel, näita valgus pimeduses. Tee seda veel, elu hoia armastuses. Tee seda veel, aitamata seda veel, ma talun vaid ühtene veel. Tee seda veel, näita valgus pimeduses, elu hoia armastuses. Tee seda veel, ma palun vaid ühtene. No namoodi, vennakene. Aga mida mina siis nüüd teen? Mida, nii, hästi, tähendab, me peedame ennast ära. Kuhu? Kuke suhu, seda ei ütlema kellelegi, isegi sulle mitte.
me sulgeme sinna minnes koguni silmad, anname ära mobiiltelefonid, elektrit seal ei ole. Nii et telekast, raadiost, arvutist muust sellises podrus pead esialgu ennast võõrutama. Istud seal, kuhugi ei lähe, mitte kuhugi, see tuleb kasuks. Istud rahulikult üksi ja mõtled lihtsalt järele. See tuleb kasuks igal juhul, ma tean omas käest, kuule tee ruumi natuke. Nii. Aga Julia, kas ta tuleb ka sinna? Ma mõtlen midagi välja, no see täiesti... Ma mõtlen midagi välja, oot, äkki, ei, midagi veel paremat, midagi veel paremat. Ja nüüd lähed ilusti, ütled ilusti hea tööd, eks? Nii. Emale ja isale? Neile ma räägin ise, tähendab. Mees jätab maha oma isa ja ema, hoiab naise poole. Juliale, hea tööd. Nii. Sass, kallis sassukene, palun mõtle midagi välja. Julia on täiesti endast väljas. Tead sa see poiss, see Romeo? Mina arvan, et ta on hea poiss. Sa tead, et ta küll, ta on su ainult see sõbra poeg. No, et mis sa arvad? Hea poiss. Oi, see on hea, et sina niimoodi arvad. Ja mina arvan, et nendest võib asja saada. Ka nüüd siis see, oh jumal. Ja ma tean. Mis asja sa tead? Et vana kap on ära pööranud? Kujutad sa ette nagu keskajal, ta nõuab, et Julia abielus on itaali eestlasega. Ei ole. No see ajab ju mindki oksele Juulest rääkimata. No samas kui see... Roome on ju selline nummi. Või aitäh, said valmis lõpuks. Jah, mis aega. Ma arvan, et sa, kui ma oleks veel selles eas, kus me olime, ma võtaks tema. Aga mis sina sellest arvad, ha? Seda arvangi, et see oleks ilma jäänud. Ma küsisin Roomeo käest, mis tema sellest arvab. Või tema küsib Roomeo käest, sa pole mingi Roome, sa oled vana känd. Roomeo. Roomeo. Sa verine oled! Püha jumal! Te teate üksteist? No me teame paljusid, tunneme väheseid. Hea, kui see ennastki tunne õpiks. Ta kiirabi kutsusid või? Tema ongi see, kelle pärast... Ja minu Julia, kelle pärast ma kõik... Ühesõnaga... Ta miks ta verine on? Saimakene, meil on nüüd väga kiire! Lähme! Ja rohkem, me sellest enam ei räägi. Kuidas sa siis ei mõista, et ma ei armasta ju teda? Siis lihtsalt harjutage ära! Lihtsalt harjun temaga ära! Jah! Harjun ära. Harjun ära lihtsalt. Isa, me ei ela keskajal! Sa aru, see meie oleks väga tähtis. Selles sõltub kogu meie elu. Sa võid hiljem lahutada või kurat teab. Isa, kas sa saad ise ka aru, mida sa üldse räägid või? Saan, kullake, saan! Hästi, ja siis ma palun. Ma palun lõpetame üks kord selle jutu. Palun. Näed nüüd, jah? Nägid? Üks kord elus palutalt midagi, kohe on nina vingus. Nii, nüüd me teeme nii, et pulmad on suvel. Komo järve ääres, siis on ilus. Kurrat, see oli nüüd kogu aeg ilus. Me teeme pulmad kahe nädala pärast. Isa, oota, oota! Mis on? Sa ei armasta mind. Ta ju armastab lihtsalt oma moodi. Tere, mina olen karu, ära karda mind. Mis karu? Sul ma rõhlutsiga lastrod argento, lacidella anna prospera il vento. Onu Paris, sa oled vist päris lolliks läinud. Arvata võib, jah. Ei, tegelikult ma lugesin su päevikust, mida sa viie aastaselt, jah. Oota, mis asja minu? Viiendas klassis vist, jah. Minu päevikust? Jah.
Ja ma saan aru ja see päevik on olnud sinu käes, ja? Ja sa unustasid selle Koma järve äärde, kui sa meie juures puhkasid koos emaga. Ja seal sa kirjutad, et sa tahad abielluda karu poisiga. Onu Paris, mine! Metsa. Ja küll. Aeg tulla, aeg minna. Et uuesti tulla. Aeg elada, aeg surra. Magada, võib-olla hundki näha. Nadare linna kõrval tänava kaks südan üheks sulava mis sest, et kurimaid näitab hambaid ei kiida mitte keegi seda heaks ja altarile nagu ohvrilamba Neid tahetakse viia, kuid kui nad ainult teas, et armastus on kuum ja kiire, armastus ei tunne piire. Varjuva, kui pimestavad autol laterna kaks südan üksteist hoiava on liiga noored nad et alistuda liig noored on nad veel et ärtsida ja iga vesse unne vaju Mis maailmas on lahti, et meile peate jahti? On armastus ju kuum ja kiire, armastus ei talu piire. Yeah.
Su vend on surnud. Surnud. Kuidas? Tapetud. Tapetud. Nüüd aitab. Ma nüüd lähen ja lasen ta ise maha. Samm anna mulle relv. Oodake, mis juhtus? Nüüd on vähemalt sellega selge, et Romeo raisk teda sa enam ei näe. Ainult üle minu! Romeo. Mis juhtus Romeo? Ei, temaga on kõik hästi. No, välja arvata see, et ta on taga otsitav. Samm, miks te ei räägi mulle, mis juhtus? Räägige, mis juhtus? Romeo tappis Kevin Maigi. No ja see käis nii kähku, keegi ei saanud arugi. No ja kuna tema oli ainus, kes ära jooksis, muidugi. No jah, ja. Siis Kevin Mike lõi kogemata merki maha. Kogemata lõi maha? Ta jah, kogemata lõi maha niimoodi. Lihtsalt kogemata, jah. Ma ei saa aru, mis inimestega juhtunud on. Siis, et elu on lihtsalt üks mäng, ja ma ei mõista, miks nii tehakse. Iga päev, lihtsalt ja kogemata. Ma ei mõista, miks. No lihtsalt... mina ei tea. No me ei arvanud, et meiega niimoodi juhtub ju... Kus Romeo on? Seda nime ei nimeta minu kuuludes mitte keegi, kes ise ei taha kurat kuuli saada. Selge! Ja ka sina, Julia. Oi kurat, nüüd ma hakkan vanduma kurat. Ei elanud mitte minutik enam minu majas. Ma viskan nad kohe välja. Ja pärast matuseid on pulmad. Selge! Või ma ei taha sind ka enam mitte kunagi näha. Aitäh, sõber! Nüüd, tüdruk, algab elu näitemäng, sest ootamas meid pulmasäng. Kao ära! Julia, palun. Palun unusta see, Romeo. Sa tapad muidu meid kõiki. Või sa ennast. Armastus. See kaunis viirastus. Kõik temast räägivad, kuid vähesed ta silmi näinud. Miks siis nad? Nüüd kohut mõistavad, kui ka üks neist väidab, et on sama rada käinud. Taevas teab, miks karistama peab, see elu neid nii rängalt, kes on leid. Enda kadub kaasa julma, põrgu pimedusesse. Südant kõrvetab ja olla nii ei saa, et pole pääsu meil maailma. Thank you.
Kas armastad sa mind? Tead, ütlen jah. Ja mina usun sind. Kes juhatas sind, et sa leidsid tee? Kes? Armastus mind saatis otsima. Hea tööd. Tuhat kordselt. Arm, arm, sa juurde rutta põhinal. Kui poisike, kes koolist koju tõttab. Kus sa õpid? Kesklinnas. Ja sina, kutsekas. Kolm sõna kallis Roomeo, siis tõega hea tööd. Kui sinu armastus on aus, su jalge ette heidan oma õnne. Maailma lõppu järgnen sinule. Und saagu silmad sul ja rahu rind. Oh, et need unes hellitaksid mind. Ma pean minema. Palun ütle mulle, kuhu sa lähed. Ma ei tea veel, aga ära... Kas nii mind tasuta sa jätadki? Selles loos. Ei. Lõpp on meil teine. Usu. Sa pead minema. Ma pean minema. Aga helistad. Ei. Ma ei saa. Mind ei ole nüüd mingi aeg. Aga ära karda. Vend ütleb sulle, mida teha. Siis aknas sisse päev ja välja elu. Läksidki. Mees. Isand. Armsam. Pean sinust teateid saama iga tund. Nüüd minutiski on nii palju päevi. Jää hüvasti. Ei jää mul ühtki juhust püüdmata, et saata sulle tervisi mu arm. Kas sa usud siis, et me veel kohtume? Ma olen kindel. Kord neid piinu veel. Me meenutame naeratusega. Kuri aimab hing. Kui vaatan alla arva, nägevad kui kooljat süünge hauapõhjas sind. Oo saatus, sind on hüütud heitlikuks. Kell kolm veerand kolm, und veel ei saa, küllama süüta. Hetkeks tardud, soovin.
kustutan ja nii pimedaks jääb, ei värele enam tema. Politseil täna kurvad uudised. Tuntud ärimehe kappide perekonda tabas kuu aega tagasi kurb sõnum. Meres leiti ärimehe Mercedes, millega oli pangalt mere sõidetud. Kadunud on kappide tütar Julia, kelle asju ja riideesemeid leidis politseirannast. Julia ise on tänaseni leidmata oma hüvastijatu kirk. Ma olen kindel kord neid piinu veel, me meenutame naeratused. Oh saatus, kirjutab, oh Romeo, miks oled? Kahetseta tegut. Tänaseks on uurijate selge, et sõidukis viibis Juuli. Juulik mälestus Jumala teenistus toimub homme. Kirikus. Ilmast. Ilm on vahelduva pilmistus. Ei! Miks sa ei usku, et meil on teine lõpp? Kus mu telefon on? Kus kurat ma olen? Kus kurat ma olen? Kurat ma olen?
Hea tööd! Romeo! Romeo! Romeo, see on ju lavastatud! See ei olnud päris, see oli lavas! Kõigil oma tulekud ja minekud. Oh!
midagi hüva mu taas.